Uyu Chisanga, Chisanga nshile mufwaya pano pa ng'anda nangu fye panono, nshile mufwaya uyu. Ninshi yaisa bashitisanga? Obviously limbi nga te ifyo kuti limbi pali icikulu ico mucitile ku mfumu. Chikulu cha musango shani, eh? Kuti naishiba nebo limbi mufwaile mwana wa mfumu, limbi ni bamuka mfumu. Nichi abafyashi shefu batweba ukweba ati mulelanda onse owasanga onse ni wiso. Onse chimwanjelelako. Onse owasanga ni wiso. So ndemoneka nga wiso ine? Mukwai. Iwe ulekwata mano wamfwai. Eya mayo, nshishibe muchinshi nga muchinshi mulelandapo nga washani, nshaishiba limbi pali bako imichinshi shaba mu malevels, nshishibe nga ma standards. Muchinshi wa musango shani? Bambuya naitana batukapo pano batata nangu nabasalula. Mfoko nonkulondele katuka. Uletala first we mwine watatonkanya fyo ulelanda tetu umfwe kufika matatonkanya wumfwe fyo ulelanda. Noma nalatontonkanya shani bamdala ulya mwine fye umukashi wandi ewishile yoba chilamfwaya nebo ero naiba tawe ili lyashinshi alikalile, it's better kanshinjime ndiyakuba kalamba bandi mbalondolwele pantu nebo limbi kuti basamfwa ati ninjimye mfulumbi eli nasa pali mwebo myebe intontonkanya fye bwino. Namwishiba baiche mwatesho makula kwatira mashama. Ayanshi bamdala kabili. Bafada bashisanga. Eh. Bafyashi balya nga we mwine fye techi utotonkanya kwati bashisanga techi bafwaye umukashi wobe chama. Bamdala moneni bala bafada bala bashinani bala bashitisanga balya mwebo muleba mona fye ati bakulu amano ya yanono sana. Iwe Aishinga kwati kwati ule ule mpanga kwati nimbi ulishua sana nefyo lerani. Eh, ndishuwa. Basangire. Mukashi wandi oyishire njaba. Umfwa. Eh. Ndefo kwebechi. Mm. Imyaka shinga? Shibiri. Pesa mbali yakasuba. Ine. Iwe ni shitaula fyalwa. Mm. Na ponene imyaka shibiri. Ero waisa moneka iwe. Mwambo kuntipa. Ah. Ndefo kuntipa nangu nishani. Ah ah. Eh. Teko kutipa. Eh, njebeni. Ule umfwa kuli ine. Nga chakwe bati waleta mkwe bati ine nkwafwe, Mm. ufire wa umfwa advice. Nomba nga chakwe ati we mwine ule fo ichi chibalike. Nara kuleka ufise ndomo le Oh, so ninshi mwebo ninshi mwebo mwasuminisha bala ba father bamfwaile nebo mukashi wandi njikale po fye ndero lesha. Umfwa, umfwa. Eh. Efyo ndikwebo kwe bati. Balume bandi bashibwalya. Eh. Ndaipushako. Pamulandu wabali abanenu bashisanga. Oh, shisanga. Mwangala shani mwe? Awo twangala fena bena bwino mwe. Wadala munapo bwafya iwe. Ipo bwabo bwafya bashibwalya. Ushe mwalishoti bashisanga balekula fye kwabula omwana pale bali. Mwafwana shani mu kwangala kwenu? Ilyo lyashiwalete ilyakufunya kulya ku ng'anda yabene ukuleta pano pa ng'anda. Te lyashitungekalira ifo babiri pano waleka n'okubomba enchito oyo olingire okulabomba okwe bati tuleyamba abanensu. Ah ah. Ifo tulingire okwikala. Tufe tuleikala iwe na ine pano pa ng'anda okulalolesha pali ifi Yesu pano pa ng'anda okuchina okulalolesha ku fyabene. Bashiba mwali mfe chembe titira chikwangala kwa chilolupwa. Ifyo lera ndekweba icho chibemba bengi bachibomfya olo ine nshakwata linki ili yonse nangu kuli malaika olo kwisa aba kulya nangu ati phone number ya muntu uwaishiba okupanga abana wakati muchite connect uli omuntu. Eh? No. Tefu tufwile twaikala ifi mukashi wandi. Bushe waitala umfwapo umuntu aipusha pali ulyo mwana otwafunya pano pa ng'anda ukutwala kulya? Ulya mwana wesu ni kuli bafamili bandi aya. Mukashi wandi alefya kuchita fingi. Tepo tungekalila ukweba tutwalilile okulalanda pali ifyo ifyo ifyakulalanda pa bantu bambi awe. Ifwe twaposa amano pa ng'anda pa myesu pakwati tungeshiba ubuyantanshi ubwesu. Bashikulu, bashikulu ninshi nalufya muli ifi nacilalanda. Nauluba! Nauluba mukashi wandi, nauluba. Bafyashi besu balya tebengacita ifyo. Mona abana mayo limo abalakashifu baba. Limo kuti yasalanda ifyo fine. Mukweba ati ifi moneke uko bachali kwata market sana. Mukweba ati imwe nomba mupose kwa mano. Pakweba ati mupalamikishe sana. Amuneke kwati nakwata market. Nomba kuti mwasangira muneshamo. Bafyashi balya bakulu. Uli omwana wabona nchisanga. Chimo chine na chama. So ba father balya bafyashi balya tebengalanda ifyo, tebengachita ifyo. Nomba namwishiba. Ulya fye umukashi wandi chama. Pakuti afye sanjebe ulya. Awe bamdala. Ninshi chama ni Yesu. Nangu mungeri. Chama, kuti namubikako mu mungeri pantu nali mutemwa ulya omwana kashero bena bese bese mukunchilinganya bale bafada balya. Ine. Awe, awe. Ngataule kumfa fyo ndekweba. Nalakuleka omwino yochite fyo lefwaya. Kabili pano pang'anda nalimona. Tawakwatapo, tawankwatirapo nangu ni ulyo umuchinshi. Uwako bati ndi mukalamba wawe. Ifi fine umbona pamutu. Echalenga. Nangu kupyanga mu ng'anda, taupyanga. Mfweni bakalamba. Nangu kuipika, tawipika. Wamfwe? Elyo nga taule chitefi ni shule totonkane kwe bati abakuchite telefoni wanani. Kuteka ni umfu. Ine nalambo kufuairikisha bwino ilyashiri. Pantu na ine nine kanye kanye kufya kufuairikisha. Nalishiba. Bachua. Elyo nga nafuairikisha elyo nkakwebe chinga. Nomba nga chakutira uli mkufuaya okweba tuisendere mole tutonkanisha. Walalete milandu. Ine konse kufilyoko bakakutwala shaka yeko. Bantu balya bafyashi. Tulingire ukulisenda bwino nga nafuairikisha elyo nkakwebe. Ero na iwe ngole fo kufuairikisha. Teko mutima panshi. Batine mwandi chocho wanje bachakulisha. Abafyashi balya. Tebo ninga tunga nyokwe bati kuti wafwaya lya nankani. Chama. Boy, already ashinali mamuno mbushi. Iya shida musango chane nayo. Boy, ili ashiri mine lya kwe bati. Waikala n'abakashibuwe pang'anda 10 years ukwabulapo omwana. Ala. Mambo nga tampo kulalanda pa affairs ya ndet yo na ikara no mukashi wande 10 years kwa kubula omwana. Ni nani? Because ine pano ndindi mufyashi na yo shifyala. Iwe boy tetumje bati oli mufyashi. Abakashibuwe bele n'abakwata omwana. Nombe wala basali mufyashi wabula omwana. Ha? Wala bashani mufyashi wabula omwana. Iwe umfwa. Ndi mutunturu ineka? Ndi mutunturu 100% umutunturu. Ene yo chifyala. Ninkotana ifyo fine nako eyo chifyala. Abakashaba kweta omwana bashifyala. Nomba abalera ndevyo fine fesi fishikwete mwamano ni banani. Nendekwe bati mumushumu nali meri ashipaliwe. Ine mfa kuno nkoime. Ndi mufyashi ne palwandi. Ndayumfa fye nokuyumfa ine ndi mufyashi 100%. 100% mufyashi so. Boy, wirachita kwa chinyudo omuntu wakwe bati olwale kula nombaline, olwale landa ti ndi mufyashi, ndi mufyashi. Okay, wali hapo ku hospital nangu wali hapo kungango kwa kwe bati uye wishibe Mona ivyo fipusho rengi pusha boy, ni chitature yanga na bwino. Abaya kuma hospital balwele. Nde ya munganga ninge mukubukishe ishi. Leo shikwete obwati. No bwafya bwalishibika. Umukashi wandi ulya alikwata ubwafya ubukulu, tafyala. Uwakwatapo umwana. Eh? Uwakwatapo umwana, umukashi wobe alikwatapo nomwana, aletuma nokutuma, iwe taukwetepo nomwana uungatuma. Olo iwe wise wiminyine pa muntu ukwetepo nomwana pa ng'anda, iwe opo wise nomba iwe ukoselele nokwamba okulalanda ati umukashi wandi ine alikwata ubwafya tafyala. Olo iwe ninshi taukwetepo nangu uwakweba ati kanshitileko talk time, nangu kanshitileko ball pen, nangu kandeteleko enshi, nangu kanjikatileko isabi nangu kaletako umukwau, nangu ishi taukwetepo. Ewe uwaikuntumba nomba okwamba okulalanda ati ine umukashi wandi alikwata problemu tafyala, iwe ninshi taukwetepo. Nomba kaili nawishibe imilandile ya ifi cikwati nalimo ulesole nkofya nkofya taulelondololapo ifyakweba ati fyakunchita advice. Okay, wakwete amano ulefanishisha ninde yakung'anga. Mona apa easiest way, abakashi nabakwata kale omwana, iwe taukwetepo omwana, ina advice ngakupera ili very simple, chawama waupe mpali. So ulechita advice ngupe mpali. Ulechelwa nga watumone age yobe apa ino nshita abana bobe bafwile okusangwa kuma college, nomba na ku primary taukwete, ole umone fole moneka. Nawishiba ilyashi ntontonkenye mwana wangu. Mwekwati apa okwikala na ine nayo tapali. Pang'anda pamwesu. Kube na mobe. So ine cho natontonkenye fyo mutima wandi chakutira ati iwe ukamufwaire fyo mwana kashi ukamupere. Matetsi munjeve fyo. Ine kuti nabule chikona peno munandi. Ah mayo. Tekukupera omunowe. Awe. Fwile wafitontonganya sana. Nendi mukalamba ninchiwoko chileyaka. Umwana kashinshi bakampoka echupo mayi. Ukuyasenda fyo mwana kashi fye fine fye abana kashi mwali wesha fye bamuno mushefo baba. Sikaluse echupo. Ubike kwa fya mano notu nokuyafunya kwa mano mwana wanje. Ebuntu ubwo bwine ero tukekala nokwikala pano pang'anda apa. Ero tukalwikala. Nomba nga watontoka yawe mwine ati yo mwine yakampokera echupo. Kwando nishi wamposa fitanse nenyoko. Nomba boy nawe chibati waleshiwa mukulanda kuti nalimo lelanda fye bwino, nomba wamba okufuma mu nshila waisa kwati ulentuka pantu ifyo chimono emiponto ifyo aulanda fye bwino apa iwe ng'omunandi ni advice nchite shani ngupe mpali uleimona shani. Iwe walikwata amenso pala pang'anda mwikala taumunapo onapo shani eh? Londolole fya kutimu fwe. Taumunapo fye nangu ipitila fye pang'anda pamuwe pali aleishungulukila fye. Ah, walishiba ukashwa nditata sana banangu abakwe bati baleza pang'anda. Iwe kali akakuyambira fye we mwine pang'anda pamuwe pali ba ulya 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 wisorera nda uli usunga pang'anda. Oh. Ulera pa mwana. Iwe isuka kuisuka brain ndeko bati isuka look kumona. Ah, boy nishita ukwete mama. Ine kuti walanje umwana wako ifyalira umwa chisango umwana wako ifyalira ewo nge mukufwaya. Okay, mwana wobe na mwana wabakashuo. Eh? Mwana wobe na mwana wabakashuo. Mwana wandiwe. Wikana na nkweni nebo pano. People calling me Chisanga. What? Mubakashuo walikwata mu mwana na kutamwa bo mwana. Hmm? Ati? Umwana muntu ufyele ulyo mwana wakusangamo te mwana woroja ulya wine tetuye mung'anda yabe nawe ufile wabomfya mula mwine mung'anda mumo bomuwaeshisha pakweba ati twaishibo kweba ati iwe ulifye bwino omutunge omuongesesha wamfu. Ah. Ndipo pituluke muri yari amaryashi abafyashi balandire iriya de. Balelanda pa cumfwila tefyo? Good. Chisanga. Tata. Uli mwana wandi ombekelwamo. Ukumfwa icipale chimwemwe finalikwata omuntu. Walimona chino chikwati nalichinjai. Awa nalimona. Nalimona. Nalikutemwa kukutemwa abnormal. Ukwa musango shani tata? Kutumana wiba fast ukonjipusha. Ine ndekweba ati nalikutemwa abnormal. Mulandu ichumfwila chobe nachilenga nomba nkakutwale na ku university. Ichili chonse fye icho walanda kuli ine ni yes. So, ili lyashi te lyashi lyakweba ati iwe nkomfwa ati naweba banoko kulu naweba banoko immediate ukabeba banoko nishiwe pano panganda mafumapo Ilyashi lya musango shani lya ku university nangu shani? Umfwa iwe na ine ukufume lelo bano bano Chisanga. Ayo mwawe. Eh, mkwai bano kokulu baliku. Bere ku market bere mukushita omufundo. Umufundo bolupya bafumishe kwi. Mayo tabamyebele. Aho tabanjebele. Bambuya nabakwata empiya bali bapera kuri badadi mailo sha mufundo. Sure. Ama 100 kwacha yali 5. Bali mukushita omufundo. Oshiwa chawa manga bawisobere ku. Bali mu ng'anda po bali. Oshisanga mwabombeni. Yeah, mkwai. Yeah. Acha ukantotere lilya shinamfa lya wama bashitisanga wesu. Bashimwali bapera bamano olupera wakushita omufundo. Finshi ulufwa? Ande kwa bakatuka. Uko. Teka nyangari. Mayo ngelesere mwikale kwako. Ikale pesa bayamu. Tekanya ikala panshi. Kashana. Mkwai batatu. Usheni wena umfuo kutira bashisanga bala kufwaya. E mkwai batatu. Fyabufi, fyabufi. Ambokwenda. Na umfwa ambokwenda. Iwe tekanya ngali tekanya. Kamundetere fuma hapa. Tekanya. Fuma hapa wakati kampamba. Atasi. Iwe. Akaka ichaka baya mateka nteka kwa bachimuleka chitana entertain mwasake karikana hapa. Kaichaka mwaka turaika sana muno mushika muntu akatumpa. Icho nakatamfishi. Bantu mairo kuti mwamona kaisa piribule lyashi. Kasa ndokati baya mabako katuka bala mfuaye. Ula kwato mchinshai. Tawjadi ni mkaramba pali noko. Eh? Sorry. Mfuna mpera kwa mchinshi. Sorry. Nderanda mufyoko bati ifyo nakeshiba kutirimbi vuti kaza chinje nangu fye kaisa mifika vya mala ya mchuko bati bali mpere fumo. Iwe ikiona kaviri wabwekeshapo. Sorry. Wikatala ubwekeshapo ndino kolume. Wimona ifi tulaikala nove pano pang'anda. Ero kwati ayo mashughuli ule tontonganya kwati ndi munobe. Come on, fuma hapa. Tiendesha. Kabiye. Sorry. Ngachititira ifi kuli ba mayo ni finshi nachita. Tapali. Yevyo vine Chisanga. Iva fine tata. So, in fact imwenga mwachia fye mwaya nani. Mwaya bakonkela bakwe bati mumone expiring date makamaka expiring date mifundo chirona ikasana ichocho nachirabo kuba konkomesha so bakonkeni. Well, fine. Bakonkeni muye muchite nani mubasendesheko. Bashitisanga. Fana mwalanda fye bwino kuti nabakonkera nomba awe nebo nina kamwandini. Bala isafye. Chakwanishe. Nomba kayidi moneni. Abo ba bagirendo nabo. Omonene problem ilipo yakwebati. Tiba yasende fintu vyakwebati futi. Yesa kama problems maybe naambo kufa futi ndalama shibisha kwa kachitana. Iwe uri mukashiwandi. Eh my issues ayaturela ndapo. You need to respect your husband. Amona, umucinshi usuma umwaume nga alanda pakati ka ng'anda. Wamumfwila because ifi camba kumoneka kwati nalimo taukwete icumfwila kuli ine. You see? Wamona, ufwile wacita nani? Bwangu bwangu waumfwa. Pantu mucinshi ufwile wailanga. Pali umucinshi ifyo ndelondolola. Bwangu bwangu waya, wabasendesha mwaisa. Tafuti ninshi tatuleikala bwino, ninshi tatuleumfwana bwino. Pantu ine ndecetekela nga nalanda icintu ati walacumfwa. Eh? Abanaka mayi mutusheni mwandini. Balapela abalumendo. Wenina kakwena mwe. Anyway. Pachisanga. Natala nafika pachiteni pakuli kulongana kwa bana mayi. Bana kulu bali. Pamayo bali kuchifwanyi ukuberesa kwira kotu balala. Chisanga lino. Sanga tente mukire kumupya mkuta pame inshala bwera nokubwera pantu kale. Nomba mwe bonse mufumepo fye. Shale fino fino. Awo tamwashale mwe kaka isanga ali munshila ino nshila uyale moneka nokumoneka mugwaya alafika. Okay. Mwayo. Mwashibukeni tata. Eh, mkwa, ero wabwera. Eh. Okay. So bule chi na uponyeji. Isanga. So bule na uponyeji. Newona atontonkenye pamulandu wafundeshingwana nokukutila imwe. Chawoma bashichama baupa imwe nga bafyalira kwa abana. Eh? Nibange. Na upepe bange. Ulalanguluka abana babe. Ulalanguluka. Hey. Hey. I am the new chief advisor. Chief advisor uteni kumasumbu na kumpangana unikwisi. Amali yachiya mufyaji yo nkwaba lyonse wambe kulaleta futi pano. Eh, kai mulaidishanya po muliranda nomba indi pamulandu wakumtemisha na misume chokutira mwaya kwayo mwana kashi wakupa. Womba okufyala. Ati? Na misume chokufwayo mwana kashi wakupa. Mwamba fye okufyala na kwa abana. Bala bawiso. Abali mfwaya abawiso chini chipuba. Serious? Nchiposha nyeshi bachitire. Eh. Wesa nkonkera pepa sukuru. Kwena bamayo, abo bamayo bachula. Chisanga.